Ҳтәылаҿы амармалташьтә птәы напыла аизгаразы аус нагӡатәқәа рыдкыларазы аԥыза-министр идҵа ҟаҵара инақәыршәаны Аԥсны араионқәа рҿы ари ахәаҷ ахкы адкылара мҩаԥысуеит. Аԥҵарамза 13 рзы ауааԥсыра еиуеиԥшым аметодқәа рхы иархәаны еизыргаз аптәы аларҵарц инаргеит Тҟәарчал еиҿкааны иҟаз адкыларҭахь. 42 кьыла аазгеит, исыцхрааз ыҟоуп, нас аҩны аҩныҵҟа ҳара ацәа аӷәтәуп иҳамоу, изганы абас иҟауҵар иаҳа еиӷьми, урфар аҵкьыс сынтәа ашәырҳәагьы егьаҳмоуит, зегьы ибжьырхеит. Ус акоробкақәа, нас амаҭәақәа, нас абри дара абас ашкаф, сарай аҟны ашкаф ажәқәа сызгылан, абас уанаахалак иҭыппон, ҳәымсагла, ҟьымсаргагала ус еизганы еиҭасыԥсуан. Ҳара ҳанхоит актәи Бедиа. Уҭраҭых аԥш, нас ашәыр иаԥырхагоуп. Ааигәа-сигәа аҵла ашәыр ангыло еиҳарак аҩны иҩналоит. Ахәшә каҳҭәан, иԥсуазқәагь иаан, егьин иаҳкуан, ус амаҭәа кнаҳан, егьин иҟаҳамҵаӡеит, аха иаҳа имаҷхо иалагеит шьҭа иаҳа-иаҳа. Ауаа еизыргаз амармалташьтә птәы аҭыԥан икапанны асиа иҭаргалон, анаҩс кьылак азы 1000 мааҭ аԥара рнапаҿы ирырҭон. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба идҵа инақәыршәаны иаԥҵан ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа рыла ишьақәгылоу аусутә гәыԥ. Дара амармалташьтә птәы ауааԥсыра рҿы адкылареи уи ахә ахшәаареи ирызку азҵаарақәа ҭакԥхықәрас ирыдуп. Уаанӡа ирылаҳәан, администрациа араион аҟны адырра раҳҭеит, аизгара, абар амармалташь аизгара иалагоит ноиабр 1-азы ҳәа. Иахьа адырра ҳарҭан, абра ҳааит, иҳадаҳкылоит еизыргаз анхацәа, абыртәи аамҭазы 10-ҩык ыҟан, ус кьыла уԥхьаӡозар, 389 кьыла ыҟоуп, иҳадаҳкылеит, макьана иҵегьы иаауеит ҳәа аҭел иасит, ҳарзыԥшуп. Уаанӡа Очамчыра араион аҟны иҳадаҳкылеит 500 кьыла инаӡаны. Аԥыза-министр инапаҵаҩ ишьҭырхыз аԥҵара ала ирбан абри амармалташь аизгара адкылара азын 7 миллионк аԥара. Убри ааԥын инаҳхит, 3 миллионк 400 рҟынӡа инымӡаӡеит, хәыҷык агит, агхеит, убри инаҳхит. Иаанхаз ҭагалан ҳәа иарбаны иҟоуп. Ауааԥсыра еизыргаз ааҵәақәеи аԥаҭлыкақәеи ирҭаз амармалташьтә птәы ажра жны зегь уахь иҭажьны иблын. Ақыҭанхамҩазы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа ари ахәаҷ ахкы адкыларазы аусура егьырҭ араионқәа рҿгьы иацырҵоит. Амра Зарандиаԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.